Iha alegasaun katak Ministra Saúde ezonera Diretór Ezekutivu ho Diretór Kompras Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, tanba la asina dokumentu balun ba adjudikasaun direta. Iha fulan Fevereiru ne'e Ministra Saúde hasai karta hodi ezonera Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, Brígido Simão Dias de Deus, no Diretór Kompras Medikamentu, Mariano da Silva Marques, ho razaun la hatudu prestasaun servisu ne'ebé di'ak durante mandatu. Maibé eis-Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, Brígido Simão Dias de Deus, la konkorda ho razaun ne'e, hodi hatete katak durante ne'e konsege halo ezekusaun orsamentu ho di'ak, redús pursentu estok ai-moruk iha territóriu nasionál, no hadi'a regras aprovizionamentu iha Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Se dehan ami-nia prestasaun servisu la di'ak, nia indikadór ne'e saida? Tanba se ita haree, ami to'o iha fim do ano ne'e, ezekusaun orsamentu ba 2024 nian, ami atinje 97%. Parese ke ami-nia atinjimentu ne'e di'ak liu tiha fali servisu sentrais nian. Antes ami hetan nomeasaun mai EPM, iha públiku ne'e hotu-hotu ko'alia kona-ba ai-moruk la iha. Stock out ai-moruk iha ne'ebé de'it. Maibé, depois de ami hetan nomeasaun, ami halo servisu, la'ós dehan rezolve buat hotu, maibé ami konsege hatún problema stock out ne'e. Wainhira ami mai, nivel stock out ne'e aas tebetebes, 40 e tal por cento stock out, maibé durante tinan ida, ho orsamentu ne'ebé mak governu fó mai, ita haree dehan orsamentu ne'e to'o, i ita ezekuta ho di'ak, ita konsege rezolve stock out ne'e ba to'o 20 to'o 22%. To'o Dezembru ne'e stock iha sentru de saúde, ospitál sira-ne'e bokan entre 8 to'o 11%. Ne'e situasaun normál. Iha buat seluk maka ami korrije buat lubuk ida iha EPM, irregularidade sira durante ne'e. Por ezemplu, ami halo revizaun ba regra sira ne'ebé maka atu halo tenderizasaun ba ai-moruk, atu nune'e ita bele hetan ai-moruk ho kualidade di'ak, ita bele ho nia montante ne'ebé sufisiente, atu bele kobre ita-nia nesesidade. Iha tinan hirak liubá ita rona katak dehan ai-moruk barak mai, tama mai iha armazén, depois liu fulan rua tolu, ai-moruk ne'e sai aat tiha. Ne'e tanba sá? Tanba regras aprovizionamentu ne'ebé maka durante ne'e ita aplika ne'e, ne'e ladún tuir regras normál ne'ebé maka ita uza ba kompras ai-moruk sira. Entaun, kompañia sira-ne'e bele halo manobras ruma iha ne'ebá, sira hola ai-moruk ne'e la hatene hosi ida ne'ebé, lori tama mai, la kleur mai rai iha ne'ebá maka ita haree ai-moruk nia kór saida, ba populasaun sira uza, por ezemplu, ema hemu parasetamol, hemu ba hemu mós, isin manas la tun, buat sira-ne'e tanba saida? Tanba regras aprovizionamentu ne'ebé mak durante ne'e la'o ne'e ladún di'ak. Buat sira-ne'e iha 2024 ita korrije hotu. Eis-diretór ezekutivu ne'e mós haktuir, husi fulan Outubru tinan 2024 to'o Janeiru tinan 2025, Ministra Saúde halo mudansa barak iha estrutura INFPM, no alega katak fó orientasaun ba INFPM atu la'o tuir, liuliu atu halo adjudikasaun direta ba kompañia lokál balun, hodi kompra medikamentus ho orsamentu ne'ebé boot, maibé diretór ezekutivu ho nia estrutura la halo tuir orientasaun sira-ne'e, tanba kontra regras no lei aprovizionamentu. Iha orientasaun balu, ami loos duni, dala ruma ami la saida tanba ami haree la tuir lei, bele tau fali risku ba ami sira servisu na'in sira-ne'e, entaun ami mós tenke ser ko'alia buat ne'ebé mak loos. Ne'e nasaun ne'e ita-nian hotu, ita tenke ser la'o tuir regras ne'ebé mak governu iha, lei ne'ebé mak iha. Ita labele sai husi ne'ebá. Kuandu sai husi ne'ebá, ami haree maka fó fali risku ba ami ka, ou ladún benefísiu ba povu, di'ak liu lalika. Maibé, orientasaun mai nafatin, entaun ami sente ami iha pozisaun ida susar. INFPM prontu tiha ho nia planu kompras, planu aprovizionamentu, ne'e dezde outubru 2024. Depois de planu sira-ne'e ami prepara tiha, ami hein dehan kuandu aprovasaun Orsamentu Jerál do Estadu iha Parlamentu Nasionál, aprova ona, ami hein loke tenderizasaun de'it ona. Ami prontu tiha ona. Maibé, infelizmente, buat sira-ne'e la la'o hanesan ne'e. Ida fali maka planu kuantifikasaun. Ida-ne'e mós la la'o to'o ha'u sai tiha de'it seidauk aprova planu kuantifikasaun ne'e. Entaun, buat sira-ne'e hotu halo ita atu ezekuta buat hotu tuir nia regras ne'e la la'o la loos. Iha orientasaun balu mai haruka dehan ita tenke ser halo single source lai. labele, la loke lai tender ba públiku. Single source ona ne'e kan, ita kompras emerjénsia. Kompras emerjénsia ne'e nia baze la iha. Tanba situasaun buat hotu la'o di'ak hela. La iha situasaun ida haruka ita tenke ser hola buat hotu iha situasaun emerjénsia, lae. Tanba ne'e ami dehan lae, entaun regras ita prontu hela atu ezekuta buat ne'e, nusá mak la ezekuta. Nusá mak la aprova sedu mai para ita bele halo kompras sedu tuir nia regras aprovizionamentu. Dezde outubru to'o fevereiru, to'o ha'u sai ne'e, iha mudansas kuaze dala tolu. Troka kargu sira-ne'e, kargu xefia sira dala tolu. Komesa iha outubru, ne'e sei di'ak, depois iha janeiru, komesa ona troka diretór, doutór Marques, nia sai hosi diresaun kompras, depois ikus liu maka nomeasaun ida-ne'e. Ne'e diresaun sira-ne'e balu foin nomeia fulan ida de'it, ezonera tiha fali. Iha kolega balu muda hosi pozisaun ida ba pozisaun ida iha fulan tolu de'it ne'e, nia troka fatin dala tolu. Por ezemplu, iha diresaun kompras, diresaun aprovizionamentu, iha janeiru muda, iha mudansa, tau tiha ha'u-nia kolega señora Ismenia ba tiha, depois fulan ida de'it, hasai tiha nia, nia seidauk halo servisu ida, hasai tiha, tau fali ema seluk. Eis-diretór ezekutivu INFPM, Brígido Simão Dias de Deus, nomeadu iha fulan setembru tinan 2023, ezoneradu iha loron 24 fulan fevereiru tinan 2025 ho nia estrutura. Rekorda katak iha tinan 2023, Ministra Saúde obriga eis-diretora Finansas INFPM atu asina karta CPV hodi ezekuta orsamentu retifikativu tinan 2023 ho montante toko neen, maski diretora ne'e ezonerada ona. Iha kinta-feira ne'e GMN tenta husu entrevista ho Ministra Saúde iha Palásiu Prezidensiál hodi konfirma asuntu ida-ne'e, maibé ministra rejeita fó entrevista ba jornalista sira. Santina de Jesus, GMN.